Patapitatu nthawi yayitali chisankhidwireni a Professor Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko, akhala akugwira ntchito zawo kumangozungulira mu dziko la Malawi, zomwe anthu ambiri zimawadabwisa kusiyanisa ndi atsogoleri amene akhala m'mbuyomu akutumikira dziko la Malawi, chifukwa zimapezeka zonena kuti mtsogoleri akasankhidwa, nthawi zambiri amakhala akupita maiko akunja kukazungulira kumeneko, penato kumauza mtundu wa Malawi kuti akukakumana ndi anthu amene amathandiza dziko pa magawo achuma ndi magawo ena osiyanasiyana. Komanotu padakali panopa kwatuluka chikalata kuchoka ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko chimene wasayinira ndi mlembi wamkulu ku ofesi imeneyi, amene watu ndi a Justin Saidi. Chikalata chake ndi chimene mukuchiona chikuyenda pa screen panopo. Ndiye potenga ndi chikalata chimenechi, akunena zoona kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika akunyamuka lero pa 1 December 2025, akupita ku dziko la South Africa. Kumeneku akupita for private visit, kapena kufotokoza kuti akupita kukapanga zinthu za personal. Ndipo mukaona chikalatacho, akunena zoona kuti akuyenera kunyamuka chama 2 o'clock kuzera ku Bakili Muluzi International Airport, yomwe kalekale lija inkadziwika zonena kuti Chileka International Airport. Nkhanitu imene ikubwera maka posatira kuti mtsogoleri ameneyi ananena m'mbuyomu pamene amasegulira ku Parliament kuti pafunika kusamalisa kwambiri chuma cha dziko la Malawi. Sizoti mtsogoleri azingoti wapita uku, kupita uku. Zinthu zimenezo zimapangisa zoti chuma chizikhala chikuwonongeka. Paja poyenda mtsogoleri wa dziko kupita maiko akunja, amakhala zonena kuti akugwiritsa ntchito ndalama zakunja, ndi zimenezozo ndalama zakunjazo zimakhala zikuwonongeka. Ndi popewa zimenezo, akuyenera zonena kuti pazikhala ma measures ngati amenewa, kuti mtsogoleri wa dziko asamangopeza kuti wapita uku, kupita uku. Ndiye paja mtsogoleri amene ananena kale yekha kuti zimene amachita ndi zimene amayankhula, ndipo zomwe amayankhula ndi zimene amachita. Ndiye nkutheka kuti kusakhala akumayendayendako ndi njira imodzi yofuna kukwaniritsa zimene amayankhula komanso kusevanso chuma cha dziko la Malawi. Pajanso mbuyomo kunatuluka chikalata kuchoka ndithu ku ofesi imene ya mtsogoleri wa dziko, kumene amanena zonena kuti ngakhale nduna zake ndoti sizikuyenekanso kumangoyendayenda kumapita m'mayiko akunja, ndekuti nduna anazipasa kuti kuyenda pachaka aziyenda katatu. Ngati angapitirire katatu, ndekuti pazikhala akuti special circumstance. Ndeti ulendo umenewonso mtsogoleri wa dzikoyo azikhala kuti akudziwa kuti nduna yakuti yakuti ikupita kwakuti wakuti pa zifukwa zotere zotere, ndekuti pazikhala communication imeneyo in advance, ndipo mtsogoleri amene azikhala zoti wapanga approve ulendo umenewo. Zimenezi akuti ndi njira zofuna kuteteza chuma cha dziko la Malawi. Paja mobwerezabwereza, ngakhalenso nduna ya zachuma ku Parliament imene amapanga present mid budget, ndekuti no Can I repeat that, Mr. Speaker, sir? The other reason for low reserves accumulation is the extravagant and careless behavior of the Malawi Congress Party government in foreign travels, bloated overstaffing in embassies, purchase of high-value assets, and low absorption of donor-funded projects. Anakambanso zinthu zake zokhazokhazo kuti ndalama zifunika kuzisamalisa kwambiri, kuti ndalama kulibe. Ma guy amene analiko aja anamalitsa ndalama zonse. Ndalama zimenezotu ndekuti za maiko akunja, anapanga china chilichonse, kumalizisa china chilichonse. Nkuthekatu kukhala ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zonena kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika akuti chama 2 o'clock masanawo akunyamuka kupita ku dziko la South Africa kuzera ku Bakili Muluzi International Airport mu mzinda wa Blantyre, potengera ndi chikalata chimene chatuluka ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko chimene asayiniratu ndi mlembi wamkulu kumeneko. Ulendo umenewo akuti ndi wa private. Ngati maganizo amenewo alipo, tifotokozeni comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.